Tol samal 1999. aasta laulupeol kõneles Lennart Meri. Nüüd on moes rääkida, et laulupeod ei ole enam moes. Laulupeod ei ole kunagi moes olnud, sest laulupidu ei ole moe asi. Laulupidu on südame asi, nagu eesti keel ja meel, nagu armastus. Moed tulevad ja lähevad, aga rahvas ja riik jääb. Laulud on olnud meie relvad ja laulupeod meie võidud.